El día de hoy vamos a conocer los sonidos y pronunciación de las consonantes W, X, Y y la Z en inglés. La consonante W suena como W en inglés. Esta tiene un sonido como la U española. Por ejemplo, low, bajo, low, new, nuevo, new. Y recuerda que la W es muda antes de la R y en otras dicciones. Por ejemplo, wrist, muñeca de la mano, wrist. Wrath, ira o furor, wrath. Wrap, envolver, enrollar, wrap. Answer, respuesta o responder, answer. Muy bien. Conozcamos la consonante X. Esta suena como X en inglés. Suena como KS al terminar una sílaba acentuada o cuando precede a una consonante. Por ejemplo, exquisite, exquisito, exquisite, excuse, excusar, excuse. También suena como la GS cuando va antes de vocal acentuada. Por ejemplo, exalt, exaltar, executive, ejecutivo, executive. La consonante Y suena como Y en inglés. Esta tiene un sonido más suave que la Y española cuando inicia una palabra o va antes de vocal. Por ejemplo, yawn, bostezar, yawn. Yell, vociferar o gritar, yell. También suena generalmente como la I española en medio y al final de palabra. Por ejemplo, myth, mito o fábula, myth. Misery, miseria, misery. Pity, piedad o compasión, pity. También suena como I cuando va acentuada. Por ejemplo, fly, volar, fly. Type, tipo o símbolo, type. Finalmente, la consonante Z suena como Z en inglés. Recuerda que este tiene el sonido de zumbido de una abeja, Z. Por ejemplo, zebra, zebra, zebra. Zero, cero, zero. Ahora nos vemos en la primera lección.